bye <laughs> ...Fernando Como, muy buenas noches. buenas noches... ...un auténtico placer respirar un poco de tanta política... ...que nos ha hecho últimamente... ...doctor en Biología, director de la Estación de Hidrobiología... ...en Córdoba, hace unos días pronunciaba una conferencia... ...en el Foro de los Recursos Marinos de Ogrove... ...que nos ha servido como excusa para invitarnos esta noche... ...y meternos un poco en los ríos y en el mar... ...y hablar de especies eh, que se identifica con Galicia... ...Galicia es merluza, es showa... ...pero también son otras especies... ...que a lo mejor están cargadas de... ...bueno, pues de otro tipo de leyendas y de singularidades... ...que pretendemos compartir con usted... Esta noche. Antes de nada quería preguntarle si Galicia es un enclave privilegiado desde el punto de vista de la biodiversidad eh, cuando hablamos de especies marinas o de especies de río. Sí, es privilegiado en cuanto a biodiversidad de cualquier ámbito, tanto en el ámbito acuático como en el ámbito terrestre. También okay. tenemos tasas de endemicidad que son especies que viven solamente en un área muy restringida en el globo pues equiparables al Cáucaso, a la Península Itálica, a zonas que son que se suelen llamar hotspots de, ¿Sí? de, de biodiversidad y Galicia forma y parte cuidamos de... bien esa biodiversidad eso ya es esta historia, es, otra eso ya es otra historia en qué momento de peligro estamos o hay por lo menos la conciencia de que estamos en peligro sí la, vamos a ver hay la, la constancia ...de que estamos en peligro para determinadas especies... ...aquellas especies que hemos tenido la posibilidad... ...de estudiar durante tiempo prolongado... ...y podemos ya ver la evolución... ...tener una perspectiva bastante prolongada... ...de la, de la evolución de estas especies... ...algunas ya están dando señales de alarma... ...desde hace tiempo, desde sí. hace tiempo... ...y en este, en este sentido ahí estamos haciendo pocas cosas... Más de, ...menos de lo que deberíamos. Bueno, vamos a hablar de esas cosas... ...y vamos a hablar de una serie de especies muy singulares... ...especies migratorias que comparten ecosistema eh, fluvial... ...y Exacto. ecosistema marino, es muy singular... ¿Esto de que un, un animal viva en una parte de su vida en el mar y una parte de su vida en el río? Sí, sí, es muy singular. Primero, ya desde el punto de vista evolutivo. <laughs> es decir, que es lo que llevó eh, en la historia de la Tierra a que estos animales compartan dos medios diferentes. ¿no? Ahí hay mucho por hablar y mucha bibliografía científica al respecto. Y luego es muy singular desde el punto de vista fisiológico, porque no es lo mismo claro. estar inmersos en un medio como Agua Dulce, que tiene una concentración de sales menor a la que claro. tienes tú, ¿no? En, tu, claro. en tus líquidos internos, la especie en sus líquidos internos, que están en el mar, que es como estar sometido a salmuera, es como lo que sucede a, a la carne de cerdo cuando se conserva. Entonces, los uh, sistemas fisiológicos que regulan. Eh, esas diferencias de salinidades entre los fluidos internos y externos pues han, se han desarrollado mucho y, y es, es, es un, un reto fisiológico para los organismos y esa rareza evolutiva eh, a qué se puede deber porque algunas de las especies de las que vamos a hablar por ejemplo la lamprea sí. eh, tendemos a pensar que son animales muy poco evolucionados es así o no en realidad es una adaptación muy singular al medio. es una manera de decirlo pero realmente eh, son animales evolucionados como el resto han llegado hasta nuestros días por lo tanto han seguido eh, la evolución igual que los demás lo que sucede es que conserva características muy primitivas. Es, eh, ¿qué diría yo? es algo así como un coche actual con una bocina de estas, mantiene un carácter eh, primitivo, pero su evolución es una evolución actual. Y a la lamprea le pasa eso. Las lampreas proceden de un linaje muy antiguo dentro de los, de los vertebrados, que, de organismos... Que nosotros vulgarmente llamamos peces, aunque no lo son en sí. realidad, porque son, tienen aletas y son acuáticos, pero que todavía la evolución no inventó en aquel momento las mandíbulas. Entonces se tenían que limitar a alimentarse de fango. ¿Qué han hecho las lamperas? Han evolucionado a partir de ese patrón, de ahí que sean muy evolucionadas, pero sin desarrollar una mandíbula y dedicándose en estado adulto, en juvenil no, en estado adulto, a, a vivir de la sangre de otros peces. Bueno, tres últimas especies las que nos queríamos detener: sí. los salmones, la robaliza, eh, la, la sabela, el salmón. Eh, sí. Bueno, todos tenemos un abuelo que seguro que iba a, a pescar salmones. Uh -huh. ¿Qué ha pasado? ¿Van a volver los salmones a los ríos gallegos o, o, o con este sistema que tenemos va a ser imposible? O sea, el salmón es una de las especies emblemáticas de claro. los migradores y se han dedicado a su protección una cantidad enorme de dinero en todos los países donde se distribuye el salmón atlántico. El problema del salmón es que eh, volverá en la medida que quepa en el río. Nosotros cuando hablamos de esto hablamos de capacidad de carga. Un río oh, como el Miño, que tiene pues ciento y pico de kilómetros. Eh, puede albergar una cantidad muy grande de salmones, pero si nosotros reducimos el, el, el la, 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 la tramo accesible ¿Sí? a los últimos 70, de los cuales la mitad es una zona eh, estuárica, ¿Sí? pues ahí van a caber ¿Sí? pues, en buquín, proporción. Claro. Si, si, vamos a hacer ese cálculo claro. nada más. Cabrán los que quepan en, esa, en ese pequeño espacio. Por lo tanto, no volverán a estar jamás en las abundancias que estaban hace claro. pues, 50, sí, 60 años cuando pescaban nuestros abuelos. Uh -huh. nuestros abuelos, eh, abuelos la hablábamos. robaliza hablábamos también, lo comentamos mientras uh vemos ese vídeo, sí. eh, se habla de, de la lubina, eh, mm. la lubina salvaje estamos sí. hablando, eh, la lubina de piscifactoría, sí. que ahora abunda en las pescaderías, eh, que es el, la misma especie sí. pero que a efectos culinarios en... no tiene nada que ver. No, no claro, porque es, estamos siempre en las diferencias entre el pescado de piscifactoría claro. o pescado silvestre, claro. ¿no? las diferencias organoléticas son, son distintas. La, la, la robaliza no es exactamente un pez migrador. El pez, los peces migradores realizan grandes desplazamientos, desplazamientos para reproducirse eh, la robaliza como la soya por ejemplo sí. son especies anfialinas son especies eh, que, entran y salen. Que, que entran y salen exactamente no, son, no hacen migraciones reproductoras sino entran y salen en el, los múgeles también y, y pueden llegar la, la robaliza y la soya pueden llegar a, uh -huh. a, a bastante arriba está, son, están des, eh, mereciendo un estudio en profundidad que no está hecho en, eh, en, en nuestras aguas en Galicia y yo creo que en, en, en España en las poblaciones silvestres estes de de soya e de y de lubina son perfectas desconocias. Botalana, dadis moi boa noite. Imaginas a Donald Trump presidente dos Estados Unidos? Uf, quero pensar que que non, non porque representa máis esa ultradereita máis machista, incluso rozando fascismo, se si nos plantexamos, por exemplo, a política migratoria que que plantea, non de peche de fronteiras con México e de expulsión ou deportación de arredor de 11 millóns de de persoas dos Estados Unidos, pero sí que é certo que se está eh barallando esa opción do mal menor que sería o representaría Hillary Clinton que despois temos a oportunidade de de describir o seu perfil e, e a candidata de Wall Street sen dúbida. Iván Puentes, boa noite. Que tal, boa noite. Pa, ti fixeste este este exercicio de imaginación? Si, sí, si, sí, si, sí. e levo ademais eh unha semana convencido de que ten posibilidades de ser presidente, non? Eh cousa que me asusta bastante. Pero bueno, a ver, eu creo que si sí que é certo que eh ao final o do FBI e o de de que as enquisas estean tan parellas vai facer probablemente, Mente, que por medo a que gane Trump haxa unha movilización hacia Hillary, pero, e creo que, por tanto, é o máis normal que señale a presidenta, pero non descarto para nada que poda, que poda ser Donald Trump, e estou seguro que se non pasase iso, teria sido presidente, probablemente. Bueno, hai quen asegura que Hillary ten voto oculto, moita xente que non está declarando que vai votar a Hillary precisamente polo seu perfil pero... tan particular, e que o votante de Donald Trump é un votante máis desacomplexado, Gonzalo Trenor, moi bueno, e te está morrendo xente que nunca morrera, así que, quizáis, <laughs> Donald Trump poda ser presidente de Estados Unidos podería serlo, pero bueno, eu penso que sería unha mala noticia. Non creo que o vai a ser, e os últimos datos incluso como se configuran os resultados electorais nos Estados Unidos, penso que non vai a ao final non vai a ser eh, non vai a ser presidente eh, sería máis moi mala noticia sería moi mala noticia porque se, eh, está sendo agora mesmo un candidato contra o sistema de convivencia está sendo un candidato contra o Estado de Dereito está sendo un candidato contra o libre comercio e está sendo tamén un candidato contra as alianzas internacionais clásicas e eh, Eh, habituais dos Estados Unidos. Non? Por iso creo que moi mala noticia, moi mala noticia para os socios dos Estados Unidos, entre eles estamos nós, moi mala noticia tamén para aqueles que defendemos a democracia, o Estado de Dereito e eh, as relacións eh, económicas dentro eh, dun, dun orden de liberdade. Non? Luca, chao, moi boa noite. Boa noite. Falamos dun mundo globalizado, o que poda acontecer en Estados Unidos, probablemente teña tamén repercusións. Eh, aquí non sei como contempla este a posibilidade de que este homen se convirta Estados Unidos. En calquer caso, que, que está facendo mal? Que estamos facendo mal entre todos para que este tipo de fenómenos empecen a ser eh, una, casi unha moneda de uso frecuente? Estou pensando tamén eh, en todos eh, os movimentos de ultradereita que están empezando a agromar tamén aquí en Europa. Bueno, que efectivamente, o caso de Donald Trump hai que considerarlo nunha lógica internacional, eh, o seu discurso non é algo illado, sino que está aparecendo en países europeos. Por lo tanto, creo que estamos nun momento en que é moi difícil facer augurios respecto á política internacional, todo o que se decía nos últimos meses que era imposible foi posible, era imposible o Brexit e foi posible, era imposible o non o acordo en Colombia e foi posible, polo tanto, creo que cautelas todas. Ainda así, coincido cos compañeros de, de mesa de creerlo francamente improbable, tan ningún anquisa... Solo creo que unha onte decía... Sí, o de Washington decía, Post, outro día, bueno... Aproximaba a, a Donald Trump. Uh -huh. eh, creo que será presidenta Hillary Clinton, pese a que efectivamente estamos nunha situación de que hai que escoller entre, como decías ti, o malo e o peor. Uh -huh. Hillary Clinton é unha candidata que non emociona a ninguén, pero que a xente posiblemente lle vote Por medo a que Trump puderase ser presidente. Se desgranamos un pouquiño quen é Hillary Clinton, que además é unha persoa que leva moitos anos na política, non como primeira dama, senón como senadora e como eh xefa de estado nun momento determinado o secretaria de estado neste eh mandato de de Obama, que adoptou decisións en política exterior moi moi controvertidas. Se nos fixamos, por exemplo, en quen doa eh cartos para apoiar a súa campaña, financia maioritariamente as grandes entidades financeiras, non Goldman Sachs, JP Morgan, ou estaba revisando antes de, de vir para aquí o propio Citibank, non? se lembramos aquel, aquela quebra co urido da crise económica. Representa o continuismo eh, da política exterior norteamericana, é moi belixerante, por exemplo, coa campaña BDS Israel, de boicot des investimentos e de apoio ao dereito de autodeterminación do povo palestino. Eu creo que viría a ser, e quizáis por iso non gosta tampouco demasiado nos Estados Unidos, demasiado continuista, por iso non experta paixón centro electoral do demócrata, porque ademais ten o lado neste caso a Barack Obama que representaba algo completamente diferente ao de que é es Hillary. Estaba pensando tamén que, que país máis particular, que democracia máis particular, que finalmente eh, unha dúas familias alternándose na presidencia dos Estados Unidos nas últimas décadas. É certo que houve ese paréntese de, de Barack Obama, pero os Bush, eh, Bill Clinton, ahora Hillary Clinton, unha democracia particular. ¿no? Sí, a ver, a mí gustaríme, e eh, claro, gustaríme os Estados Unidos que o laia pinte, encantaríame que, que, que socialmente os Estados Unidos eh, vivísen ese xiro a esquerda. Eu ¿no? creo que a debilidade de Hillary non é tanto en que se xa continuista ou non, porque creo que realmente a sociedade norteamericana, a dicir, ao final, cando falamos do Partido Verde ou falamos, en fin, de opcións, estamos falando de partidos que teñen un 2% de voto. Decir, a, eh, o sistema bipartidista estadounidense non está ni moitísimo menos eh, en dúbida. É decir, os demócratas republicanos vanse repartir o pois, 95% dos, dos votos ou o 96% dos votos. Non? Eu creo que o problema de Hillary é que sí que é algo que enlaza con co que, co que está pasando a nivel mundial, polo menos no mundo ocidental, a raíz da crise económica. Non? A disputa entre o político de toda da vida a la casta si le queremos llamar así sí. utilizando o término acuñado en España o político de toda bueno, a vida en que se, en eh, Italia máis. Bueno, si sí, que se dedicou á a, a política eh durante todo durante todos os anos da súa vida prácticamente e o rompedor, populista e tal que é Donald Trump. En todo caso, eu eh sí que creo Que, en fin, os temores que teño con, con Trump son eh, Fundamentalmente que eh, Ele, a marxe do voto oculto que teña Que eu creo que si o ten eh, Ten que ser difícil decir a un anquisa cando un chaman, Que vota un señor que é un, un misógino Empedernido, que é un, un fascista Prácticamente, que é un xenófobo Que é un racista es decir, Eso en ningún país do mundo é fácil decilo abertamente O de récord La Fiesta de la Democracia y Son Tour. Si hay algo en el off de récord que nos gusta más que nada en la galaxia son las campañas electorales, y si hay algo que nos gusta más que nada en el universo son las campañas electorales en Estados Unidos. Meses y meses haciendo cosas totalmente absurdas que ningún ser humano se plantearía hacer en su vida normal, pues como en España dirán. Sí, como aquí, solo que allí lo del absurdo lo hacen a posta. Porque no me digan con sus dos partidos, con sus símbolos tan cookies, uno con su burrito, otro con su elefantito, y luego porque, por ejemplo, tú pones en Google cosas que se parecen a Mariano Rajoy y los resultados son de pero sin embargo, prueben a buscar cosas que se parecen a Donald Trump y encontrarán. Pues un perro que se parece a Donald Trump, una mazorca que se parece a Donald Trump, una oruga que se parece a Donald Trump, una especie de canario que se parece a Donald Trump, un gato que se parece a Donald Trump, un coche que se parece a Donald Trump, una naranja que se parece a Donald Trump, etcétera, etcétera, etcétera. Pero aparte de este señor naranja que consigue hacer que su campaña gire en torno a su pelo... ¿Es Yes, I believe it is. Sí, aparte del hombre que se hizo a sí mismo, bueno, casi. Ahora lo de Ramón Espiral no parece tan grave, ¿eh? Aparte de él tenemos a Hillary Clinton también conocida como Beña que destaba de ahí, porque en estas elecciones está muy on fire. People down for me. People down for me. Que no veíamos a nadie tan a tope en un mitin desde aquel señor, Álvaro Pombo se llamaba, en ese mitin de UPD, Seguro que se acuerda. UPD. Viva Rosa 10! Pues tal pa cual. Viva Rosa 10! Somos el partido, el partido de la hilazón, el partido de la trabazón. ¡Upe y de! Viva Rosa 10 Lo que pasa es que emocionarse tanto debajo de la lluvia y con neumonía, God bless you. pues tiene sus cosillas. We have sixty three days to go. Menos mal, menos mal que estos yankees tienen una musicalidad superlativa y de cualquier frase se hacen un temazo. 63 days, 63 days. Sí, hablando de música y de todo un poco, y teniendo en cuenta que su eslogan es Stronger Together, o sea, juntos más fuertes, o sea, juntos más fuertes, pues nosotros decimos que si Trump entra en plan Macho Man con Queen. Pues Hillary podría entrar en plan Jefaza Máxima con Juan Pardo. We the for y por el otro lado está, bueno, pues ya saben, Trump, un hombre con bastante, bastante jeta, que te dice, no, tranquilos, que somos unstoppable. But we will never be Never, ever do stuff. Pero la mínima corre Carmela que chove. Pero eso qué más dará, ¿no? Aquí lo importante es ser humilde. En fin, queridos, queridísimos ciudadanos americanos, este martes, say welcome to democracy. Para pasar en esa elección, se va a ganar. Pues espero que salga. Pues yo quiero. Uh, espero que, espero que, creo que es la mejor opción. ¿o? Ojalá que, que gane. Es una buena representación. Espero que <laughs> mi presidente futuro es. Eh, Rubén Pérez, moi buenas noches. Que tal, bueno, ¿Qué bueno. que vai gañar? Que che dio o olfato? Bueno, non, dende logo, cos últimos datos, e eh, sobre todo que ten que ver con, co que, polo menos, esa punta da, da entrada en masa do voto latino, que supoño un voto tamén eh, de medo de varias eleccións de americanos, de norteamericanos que son de orixe latina, eh, pois pues pode ser que o mellor quede máis, eh, máis cara, cara a Hillary, pero si sí é certo que o hastío do voto demócrata, sobre todo despois da magnífica campaña de Bernie Sanders, que despois Desmovilizó una parte de ese voto de izquierda que se acercó a los demócratas, pero que ahora no quieren participar. No un tiñado tan claro que la que victoria de Hillary fuera más más decisiva. Parece ser que con ese voto latino se puede se puede evitar, sobre todo después de la campaña de Trump contra los emigrantes y contra la emigración, tanto legal como ilegal, porque él dispara contra las duas. Supongo que será Hillary que Gonzalo Caballero, muy buenas noches. Con el noches. profundo conocimiento que tienes de ese país, con estancias eh, periódicas allí, eh, ¿qué crees tú que va a pasar? Eh, ¿Qué es lo que te cuentan tus eh, colegas de allí? Eh, yo he seguido esta campaña. Con menos intensidad que otras veces, de forma que no tengo de primera mano una información para saber cómo están todos los estados. ¿no? Sí, estoy informado de lo que la prensa internacional y la española publica sobre los estados que están en el, en el aire y demás, pero ahí hay también una gran variedad de encuestas. ¿no? Eh, a ver, lo que ya sabemos a día de hoy es que lo previsible es que Hillary Clinton eh, consiga ser elegida la presidenta de los Estados Unidos. Eh, tendría que ocurrir que en los, en los estados que están en duda, en eh, todos los bisagra, prácticamente todos los bisagra. Eh, se fuesen al lado de Donald Trump y además algunos de los que, no siendo bisagras, están, con los datos que tenemos, pues, por ejemplo Florida, sí. más decantados hacia el lado demócrata, pues que tuviesen también un giro. Es decir, haría falta que ese 170 votos del colegio electoral... ...que puede tener en este momento Donald Trump... ...frente a los 208, 210 que puede tener Hillary Clinton... ...por lo que dicen las encuestas con claridad... ...pues para decantar el resto querría decir que todos los estados... ...que están en duda, los swing, se vayan al lado de los republicanos... ...y alguno de los otros, que es donde está haciendo... ...pues una intensa campaña ayer sí. y hoy Donald Trump, consiga ganar... ...sabemos que además el sistema no es un sistema de primarias directas... ¿no? ...es decir, es un sistema en el cual la elección... ...es un sistema de, de elección presidencial... ...en el cual se vota por estados... Cada estado determina su sistema de votación o de conversión de los votos e número de representantes en el colegio electoral, y de forma que la mayoría de los colegios, de los estados, casi todos menos dos, tienen voto eh, mayoritario, es decir, que el que gana por un voto vamos se lleva todos los delegados. Del lo vamos, sistema, a hablarlo. vamos a hablar de En todo caso, lo previsible eh, en este momento es que eh, Hillary Clinton sea presidenta. ¿Quién creo que va a ganar? No sé, es, es, ¿está no aire? Esto puede ser. un estilo Brexit, pode ser, ou un estilo Colombia, pode ser. Bueno, é unha das cousas que, que se está falando. cousas de, de última hora. Que, eh... O que pasa é que non é un referéndum, que aí sí que... No, é o que dígale. De... Claro. Unha cousa, efectivamente, claro. o voto claro. popular, claro. que o voto popular claro. pode ganar claro. caquera dos dous, claro. pero despois, claro, a mellor, claro. ti podes ganar arrasando en varios, en varios estados, e dá-te igual que arras, claro. da, o, que, da, o que importa é que ganes por un solo. E outros están estar tan moi empatado é... É un no cheiro da semana pasada, que dixen que supuña que... Sí que gañara Hillary Clinton, eh, mantéñome máis eh, en todo caso. Eh, para min, o, o perigo para o mundo o, o realmente preocupante non está agora, se non está o 10 de novembro ou, eh, por mellor dicer, o 21 de xaneiro. Porque tanto nun caso como, como, como noutro, eh, vai haber con toda probabilidade o mantemento dunha política exterior brutalmente continuista ou ainda aumentada a respeito da que xa coñecemos. E claro, eh, por exemplo, mm, eh, sería ben todas as afganas ou as eh, iraquianas ou tantas e tantas mulleres do mundo mundial Eh, obviamente as mortas xa non poden opinar pero as vítimas eh, directas aquilo que, que Colin Powell denominou no seu día danos colaterais, colaterais. pois eh, que mm, pudesen opinar a respeito de que unha conxénere que podía ter, ou naturalmente por tal outra visión, eh, acentúe ou ainda incremente ese tipo de, de política. Agora, en todo caso, tanto nunha opción como noutra, o, o temíbel é eh, o 21 de, de Xaneiro, é dicir, o exercicio xa de unha de unha presidencia, e en todo caso, la... ainda acabo xa sí, rapidamente, eh, mesmo cunha vitoria eh, por votos eleitorais de Hillary Clinton, eh, todo o contingente de votos individuais que o señor Trump vai, vai obter, vai manter aí, quero dizer que pode haber un xogo perverso de utilizar eso como unha coartada para satisfacer un eleitorado potente. Bueno, Non utilizaría ninguno dos dos calificativos, non digo que non podan ser, probablemente, na, creo que el de neofascista para Trump se podría adaptar quizás algo mejor, tampoco digo que especialmente, y el de neoliberal para Clinton y dentro de la política norteamericana yo creo que está fuera de lugar, es decir, ella ya en la administración de Bill Clinton y posteriormente pues ha sido una impulsora, por ejemplo, de los programas de salud y yo creo que tiene una posición algo distinta. ¿no? ¿Qué tienen de peculiar? Primero, constatamos que hay una tensión, como siempre, en las elecciones norteamericanas, pero yo creo que en esta ocasión pues, todavía más. Es decir, va a haber un despliegue informativo, estamos aquí en todos los medios, en todo el mundo, quizás también mucho por el personaje político de Trump. Entre otras cuestiones, porque Trump es una incógnita y de lo poco que sabemos de la incógnita, la impresión que la mayoría de la, de la, del status quo y del orden que tenemos es que es todo malo al margen del personaje, que ya no es una opinión mayoritaria, el personaje en sí mismo creo que tiene cuestiones muy negativas en todas las claves, manifestaciones, despectivas, racismo, eh, contra la inmigración, es decir, pero al margen de, esa, de ese perfil terrible, nefasto, que en mi opinión sí. tiene Trump como personaje político, las políticas que puede representar Trump tienen un componente de una incógnita muy amplia, porque es un outsider que llega en un momento en el cual en Estados Unidos ha experimentado una fortísima desafección con la vida política, Y además surge en un momento en el cual es cierto que la candidata que representa al Partido Demócrata, que es una candidata muy experimentada, como pocos, probablemente todos tienen una larga experiencia en la política norteamericana, pero claro, Hillary Clinton Hillary, ha estado en, ha estado en sitio, casi todos los sitios, casi un pai y pidió voto para decir que va a votar a, a Hillary y o fillo probablemente también, claro. y la familia, familia Bush fue fue grande derrotada por Trump. Claro. Él llegó contra todo aparato de partido, llegó contra todos os medias contra, contra Wall Street. Wall Street o, o, candidato, creo que está ben claro que é o candidato de Wall Street e do, e do Gran Capital. Entón, e solo, además, ele presumía de que vai os mítines sin rapero, porque os outros, a outra leva raperos, leva espectáculos, leva Jay leva así a... E ele vai solo, solo e fala ali e, é capaz, precisamente por eso, porque el fala, y precisamente porque el fala o linguaxe que a moita xente lle gusta ir, porque ele é un discurso contra a corrupción, contra a corrección política, contra ese, contra ese linguaxe de que hai que ser correcto con, con todo o mundo. Pero é un éxito si, de Trump ou é un, eh, un, eso. fracaso, digamos, do, da, da, candidata republicana, do, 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 bueno, da personalidade do que representa Hillary Clinton? Primeiro, ele derrotou non só a Hillary Clinton que está por parte da derrota, pero derrotou a todos os candidatos do seu partido os do establishment medio, todos os buses, todos incluso o Rand Paul que falábamos antes del e despois todo, todos incluso populistas como Ted Cruz, etc, que son candidatos potentes, que que foron xente moi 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 hábil na política, con moita experiencia e dos retornos a todos, repito, sin, sin o apoio, sin experiencia previa. E agora está por ver que, que, que por lo menos está empatado, non sei sé si se ganará, pero por lo menos está empatado con un candidato puro establishment con todo o poderío detrás. Algo e iso é es, como Brexit, por antes decía con outra cousa, porque hai el sintoniza con a parte da xente que non está representada, con con boa parte do electorado, os o, white trash, ou todos os rednecks, todo todo a, a, gran población blanca, marxinado do cinturón do óxido de, do, do norte, de, de, de todo do Middle America, de, do Middle Town, do que se chama así un cite político, o pobo medio, así, sí. que nadie refere, e, eles ven claro que todas as minorías están ben tratadas, ou é e con eles nadie ten un lenguaxe políticamente correcto o único alcume que se pode usar é o de Gilbili, que é un insulto que lle chaman o, este tipo de xente, en cambio tú non podes dicir negrata ou negro ah. ou cosa ou maricón, ese tipo de palabras, perdón, de que, se usa normalmente na expresión, porque non se pode usar, pero a eles sí que poden seguir insultando, non que se poden seguir chamando como como pale, como que sí, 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 paleto, non? Sí, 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 Entonces sí, sí. Eles, claro, ese tipo de discurso, eles retoman, ve que fala para eles, como son moi boa parte da poboación, pues boa que eu he cheguei a pensar en algún momento que unha parte da equipa millonaria eleitoral de Hillary Clinton mmm, pagaba e eh, promocionaba directamente a campaña de Trump para eh, colocar en frente tal eh, colección De, de de disparates, de excesos, eh de auténtica de auténtico catálogo de de delitos que entón, pois que produciríase inevitablemente unha basculación para con ela. Pero claro, eu o que me pregunto e o que me parece fundamental é o seguinte: o xogo, o Partido Republicano, o Partido Demócrata, porque o resto de candidatos ou candidatas obtenen, xa non é unhas porcentaxes sí. absolutamente que están fora do campo de calquer posibilidade de vitória electoral. Primeiro requisito para ser candidato ou candidata, ser millonario. Segundo requisito contar a a parte da fortuna persoal, como no caso deste candidato de Trump, con no caso dela parte da súa fortuna persoal, con toda unha a un catálogo de lobistas e con todo unha a un un uns un holding e os e todos os poderes financeiros dispostos efectivamente a financiaren e a apoyaren a campaña. E en terceiro lugar, calquera deles saia o que sair agora nestas eleccións, o que se vai topar é eh, coa propia herdanza Eh, propia eh, ou, ou derivada do, do goberno das, das legislaturas de, de Obama. Entón, aí temos a, a promesa eleitoral para a política interna máis consistente de Barack Obama foi a sanidade. Sabemos efectivamente eso en que quedou. E puido ser factible ou podría ter sido factível na primeira legislatura. Algo fixo respecto aos 57 millóns de, no sí, de, de, de mi americanos que teñen agora nestes momentos. Guantánamo continua, de ese no. horror, ese sí. inferno continua sí. aberto. A espionaxe acabou xa absolutamente a a non só a nivel mundial, senón mesmo con intrusión directa nos seus aliados da Unión eh, Europea. Afganistán triplica a presenza dos exércitos ou das tropas norteamericanas. O tratado de de comercio tanto o norteamericano como o o canadiano con xa intención de efectivamente de exacerbar da maneira máis histérica posible. Bueno, contra a globalización, Trump, por exemplo. Trump, Trump, claro, Trump, Trump mama, contra entonces, acordos, ¿no? non? Eu o que quería significar antes e penso que non é sofisticado pola pola miña parte, e moi rápido, xa é o seguinte. Se si obtén a vitória Hillary Clinton, aí vai ter en todo ese grosso bloco de eleitorado Trump a coartar, quero dizer, a, a, a justificación para ainda claro. de editar medidas moitísimo máis brutais, justificándose en que toda unha parte da sociedade norteamericana está a, a, ver, a favor non está, non está da, brutalidade esa, teoría, programada. Por teoría, por basicamente, porque eu sou un radicalmente antiimperialista. E se estou apoiando a Trump, ou apoiando aquí, e non podo apoiar nada, pero que se eu defendo é porque é radicalmente imperialista, antiimperialista. Foi o único que dixo que iba a retirar tropas Deles foi o que condenou a guerra de Irak, cosa que Hillary pola guerra de Irak. E ele dice que Estados Unidos non pinta nada nesos países, non pinta nada, por declarando a guerra a Rusia. De hecho, Putin está apoyando claramente a, a Trump. The of Off the record. Qué bien empieza la legislatura, esta vez sí. Ahora el gobierno por fin está dispuesto a escuchar. Estamos abiertos al diálogo. Sí, pero no a cualquier diálogo, sino a... El mejor diálogo. Por eso cuando ahora, por fin, cuando en el año 2016 después de Cristo, habíamos conseguido, entre todos, porque esto lo hemos hecho entre todos, que este año las búsquedas en Google de la palabra meme superasen a las búsquedas sobre Jesús... Pues va el gobierno dialogante, firmado por su portavoz dialogante, y saca esta proposición no de ley para regular el contenido de las imágenes de terceros en la red, que son muy de faltar el honor y que esto hay que actualizarlo, que las nuevas tecnologías las carga el diablo y que a ver a qué andamos. Así que ya se pueden ir preparando todos, ustedes, graciosillos de la Twitter y del Photoshop y tal. Pongan el pestillo por si acaso. ¡Ah! La persecución a los cristianos, luego las quemas de libros y ahora esto. Así lleva todo el día, el sin memes no hay democracia en el number one de los trending topics por encima de las elecciones en EEUU. Pero es que vamos a ver, ¿cómo un meme va a tentar al honor? Si no hay mayor honor que te dediquen un montaje como estos. Bueno, en fin, que hay que aprovechar el tiempo por si acaso y hacer memes de absolutamente todo que no sabemos para cuándo es esto. Y lógicamente lo antes posible, ¿no? Lo antes posible. Es... Lucho, pues, pues, pues venga, pim pan, rápido, lo que sea, que está de quindos en Bruselas. ¡Pim! ¡Meme! Otro que está Fátima Báñez cogiendo la cartera de ministra otra vez. Pues vamos, come y bebe que la vida es meme. ¡Tasca! Tiene que ser justo ahora, justo ahora que empezábamos a cogerle las muletillas a las nuevas ministras, ¿no? Haciendo marca España, ¿no? La figura, ¿no? Ilustrarnos con su sabiduría, ¿no? Por extensión, la de todos, ¿no? Por tanto, vemos hoy en esta, eh, ¿no? Yo como ministra que soy, ¿no? Diferentes ámbitos, ¿no? ¿Qué vamos a hacer con nuestras vidas si esto sale para adelante? ¿Tendremos que aguantarnos las ganas y la risa cuando, por ejemplo, Fátima Báñez diga que el superobjetivo de aquí a 2020 es que tengan trabajo 20 personas más? Que en España, en el horizonte del año 2020... Tengamos 20 personas trabajando, que es la salida definitiva. A ver, que si les parece, en vez de este meme de Rajoy con el clásico y la europea, les ponemos con letra de meme su currículum, para que el honor quede intacto. Muy simpático. A rejón en vez de hacerle bromas sobre su aspecto infantil, pues también su currículum. O a Báñez, también en vez de bromas sobre vírgenes y cosas de esas, pues también su currículum. No, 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 no miren nada, no es un fallo, es que este es su currículum. Yo creo que no ha sido particularmente una. Una ofensiva diseñada expresamente. Gracias, señor ministro. Está bien, por lo menos, tener algo de apoyo. Off the record.